康健康美食 Tasty and Healthy。 Sekarang kita bikin chicken ajin. Bahannya jadi onion kita slice, kita garlic, garlic kita slice. Nah ini ada olive. Kemudian rempah-rempahnya. Okay. Ada kayu manis. Ada kayu manis. Daun salam. Kardamon. Kardamon ini seperti kapulaga. Ini manfaat kesehatannya apa rempah-rempah? Wah, rempah-rempah bagus sekali ini. Ini kayak kayu manis itu untuk bawa badan ya. Untuk badan kita. Menghangatkan badan kita. Oh ya. Yeah. Ini kalau buat campur minuman bagus nih. Kapulaga juga. Kapulaga itu bagus juga untuk bawa. Apalagi nanti dimasak sama chef ya. Wih. Kemudian satu lagi, ada lagi ini coriander. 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 Oke. Okay. Coriander. Kumbar. Terus ini. Chili. Bukan. Kumbri. Oh. Kunyit bubuk. Nice. Kunyit. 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 Cimeri. Kunyit. Dan garam lada. Garam dan lada. Lada. Oke, langsung ke chef. Minyak. Masukin minyak. Minyak secukupnya. Tumis dulu bawang bombaynya. Tumis bawang bombay dulu ya, chef. Bombay. Kemudian garlic.适量吃一些橄榄菜可促进肠道消化，因为橄榄油的脂肪含量大大低于其他油脂。抗癌，过多食用动物油易患结肠癌。橄榄菜还可用于胃溃疡的辅助治疗。橄榄菜还可以为镇静剂，治疗便秘、黄疸和胆结石的良药。哇哦！这个 chicken tajin 就做好了，你看，也没有那么难是吗？它的制作方式，所以在家也可以做的是吗？没错，超级好吃。后腿是中东菜中比较大众的一道家常菜，基本上在所有饭点的菜单里都能看到它的身影，简单又容易制作。观众朋友，现在我们要看这个中东式炖羊后腿。其实在中东呢，很多人都很喜欢吃羊，而且这个呢是 domba， 也就是一年半以下的羊肉制作出来的这个羊腿。对，所以 OK， 然后再见。那个，你就来看，他们给 Ozi， Ozi， 呀 ，Ozi 的这个干冰 ，leg-nya， 包括那个。Saya lihat ini ada yogurt. Ini untuk marinated. Yogurtnya ini apa spesialnya? Spesialnya ini untuk marinated. Untuk pengalarin sama saus. Manfaat kesehatannya yogurt juga banyak sekali. Pencernaan juga bisa. Pencernaan juga bisa. Untuk kulit. Untuk kecantikan. Kecantikan bisa. Oke. Oke, langsung saja. Kita rebus dulu. Oke, kita rebus dulu. Dengan rempah-rempah yaitu dari kayu manis ada. Oke, kayu manis, bay leaf, cardamom. Cardamom. Oke, kita panggang. Kita panggang. Nah, sebelum kita panggang, kita marinate dulu. Kita marinatein lagi. Oh, marinate lagi. Marinate lagi. Wah, so 观众朋友，这个后腿是两次腌制的。对，要先煮，然后再烤。烤之前还要先腌制一下。哇，它的味道一定会很丰富，是吧？
呢，美琪可以给我们观众朋友介绍，到现在我们已经做了什么？所以呢，先生刚把这个羊腿肉煮熟之后呢，还要再把它腌制一下。那这个腌制的时间，再加上煮熟的时间，大概有5个多小时。多小时？现在就要放到烤箱喽。好了，好。Okay.十顿羊后腿来自于黎巴嫩的特色食品，是哈罗夫乌佐酒腌制羊腿配米饭、坚果和酸奶酱。这羊腿已经在乌佐酒里慢慢的烤熟，直到它的肉多汁而柔软，从骨头上脱落，不费吹火之力。所以观众朋友，把这个烤羊后腿已经烤了10分钟之后，现在要把它拿出来。嗯，小心烫哦。拿出来。观众朋友，这个烤羊后腿经过5个半小时多。5个半小时，对啊，时间不少。嗯，时间比较长，但是后果是这样子，这么好吃，这么香味的。